BSL, Sain Cymraeg gyda East Eitlau Cymorth. Y tu lle iaf ym Fawr, Lower Gate Street, Conwy. Peidiwch â cael eich twyllio gan ymddangosiad yr adeilad coch Chafodd o ddim ei adeiladu fel atyniad i dwrwystiaid, nac fel ystyniad i dîm mwy. Adeiladwyd tai mewn hesi yn erbyn muriau tref gan oloesol conwy. Adeiladwyd yn un rhes o ben gogleddol y stryd i'r llall o'r pen dyheuol. Doedd y dwy res ddim yn cyrraedd ei gilydd ac yn y diwad defnyddwyd y bwlch rhwngthynt i greu cartref bach newydd, cos disel. Roedd pobl yn byw yn y tu lleaf tan y law dim dim cafodd ei achub pan welodd Roger Dawson golygu'r The Weekly News ei botensial. Roeddodd hysbyseb yn y Times yn gofyn i bobl os oeddent yn gwybod am dy llai unrhyw lle arall ym Mhrydain. Cafodd tai eraill ei mesur, ond nid oedd yr un yn llai na'r tŷ hwn yng Nghongwy, sydd wedi ymddangos yn y Guinness Book of World Records am sawl blwyddyn. Roedd y tŷ yn unwaith yn berchen i newidyddiad dyrwreig, Margaret Williams, a oedd yn aml yn cael tynnu ei llun tu allan i'r tu yn ei gweithgwys Gymreig, bydd arw yn 2015. Os na fyddech chi'n credu bod rhywun wedi gallu byw yn mewn tu mor fach, edrychwch tu mewn i weld y trefniadau byw hynod. Byddwch wedi'ch syni pam ddysgwch pwy oedd yn arfer byw yma.